Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 5 dap a, masat 19 dap dung ginra, Daw Hpum Yang kaw dap jung nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 142 dap ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni, Jun 9 ya shani Munglai hka mahkrai makau kaw, hkap shingla gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, hpyen mawdaw hte hpyen n-gun, malu masha, hpyen lang arung arai ni htaw nna lung wa ai kaw, hkap shingla gasat ai re hte, bum re bum kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, gasat poi byin ai shara maga de laknak kaba ni gap bang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 4 dap a, masat 8 dap dung ginra, Kuhkai ginwang, Ga Leng Lam Numshe grup yin kaw mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap a, masat 9 dap dung ginra, Kuhkai kawn lagaw lam hte pru wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpe, Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 4 dap a hte, masat 39 dap nawng dap dung kata na Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai re hte, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sawk sakawng nga dingyang re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen lang rung rai, malu masha hte hpyen n-gun ni hpe mawdaw sha n-ga, sanghpaw ni hte mung htaw shalai nga dingyang rai nga ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni gasat poi matut manoi naw byin nga ai re.